A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc, dongh wuov mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac nzueic nyei mienh, nzueic nyei m'sieqv dorn aqv. Nzueic se yiem gu'nyuoz hnyouv cuotv fai ninh nyei eix leiz oc, mv zeiz daanh hmien fangx nzueic hnangv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv oc. Zanc mbuo gorngv taux waac bueix nyei jauv. Se gorngv mbuo bueix mingh mbiaauc maengx ni, se hnangv haaix nor? Bueix mingh mbiaauc maengx fai bueix mingh butv-goiv wuov bung, zoux bun mbuo nyei mba'nziu heng, zoux gong yaauc, mbuo nyei nyutc zeiv yaac longx, mba'nziu dongz nyei jauv yaac gauh yaauc wuov nyungc oc. Nziaamv jauv se nziaamv haih mingh duqv tong. Longx nyei yaac zoux bun mbuo haih njormh duqv ndo, bueix duqv njormh fai njormh duqv ndo. Naaiv se longx haic nyei oc. Hnangv naaic mbuo bueix ziangh hoc mbuo zuqc huin deix mv bung, aengx huin deix mv bung, zoux bun mbuo nyei sin zaangc qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, mbuo ziouc haih maaih nzoih wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv Zaangc Diex korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, taaih Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx ninh, Ziouv meih nyei en gaengh haic. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Yietc liuz maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic sienx Yesu, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yaac zuangx zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz guanh diuh jauv. Maaih maiv ganh norm mbuo haiz Iu-Mienh, kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, haih fiev yaac haih nzauh nzengc zuiz, haih fiev yaac haih nzauh nzengc zuiz. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux ndo wuov, nzueic nyei mienh se yiem gu'nyuoz nzueic cuotv daaih fai yiem ninh eix leiz zoux cuotv daaih. Mbuo mangc buatc nzueic nyei mienh fai lengc jeiv mbuo m'sieqv dorn mienh naaic, haaix zanc yaac buatc hmien njang nyei, njeiv njiec wuov, buatc zoux deix hnyouv yaac jatv duqv nyei, mv zeiz gorngv haaix zanc yaac hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. Haaix jangx mienh zoux dorngc ninh mbuo ndo gau mv fiungc aqv. Haaix jangx mienh ziangh haaix dorngc ninh mbuo daaih, ninh mbuo liouh jienv taux ih zanc daaih wuov nyungc wuov. Dongh wuov mbuo buatc mienh hmien njang nyei mienh naaic, haaix dauh yaac oix caux. Mienh oix caux ninh mbuo yiem, oix caux ninh mbuo nziaauc, oix caux ninh mbuo gorngv waac. Liuz se gorngv maaih houh saeng, houh saeng buatc mv nyungc sieqv, ninh mbuo yaac oix, zeiz nyei fai mv zeiz? Sieqv hmien njang ziangh duqv nzueic nor, mbuo gengh haiz oix caux ninh mbuo gorngv waac, oix mingh nitv fatv deix naaic nyungc baav ninh mbuo, weic oix caux ninh mbuo gorngv waac jiu tong. Mv baac se gorngv mbuo buatc mienh gapv gapv hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei, zoux sic mekc mv mekc nyei, jiex mv bung dopc, jiex mv bung dopc, mbuo gaamv duqv mingh caux ninh gorngv waac nyei fai? Hmien hmuangx hnangv mbuo zungv gamh nziex orqc. Hnangv naaic, mbuo oix zorng mbuo ganh nzueic, oix zoux bun mienh a'hneiv mbuo, mbuo se oix zuqc hmien njang nyei orqc. Se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei mienh, mbuo yaac mv zuqc hmien hmuangx lorqc. Mbuo haaix zanc yaac hmien njang, jangx taux Ziouv nyei hnamv, jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux ziex nyungc mbuo za'gengh haih haaix zanc yaac a'hneiv nyei, hnyouv yietv a'hneiv njien-youh, mbuo nyei hmien ziouc njang nyungc wuov orqc. Liuz, dongh wuov nzueic nyei m'sieqv dorn fai nzueic nyei mienh, nyungc mienh naaic ninh muangx mienh gorngv. Mienh gorngv waac naaic ninh muangx, ninh mv gaanv jienv dau, fai mienh yietv jiez gorn mbuo ziouc gaanv camv zueiz aqv, se mv zeiz nyungc mienh. Ninh longc hnyouv nyei za'gengh muangx, muangx longx nyei. Weic naaiv mienh maaih haaix nyungc yaac oix caux ninh gorngv. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc, mbuo lorz mienh muangx mbuo gorngv, mv baac mbuo yietv jiez gorn gorngv, ninh yaac jiez gorn dau mbuo, jiez gorn njaaux mbuo naaic, mbuo za'gengh haiz mv oix gorngv orqc. Jiex liuz maaih haaix nyungc yaac baac, yie mv oix mbuox laanh mienh, weic zuqc mbuox ninh naaic, dangh ninh daaih nqaang njaaux meih, dangh ninh daaih nqaang hemx meih, dangh nor ninh daaih nqaang daaih gorngv daaih kungx meih dorngc hnangv nyungc wuov. Hnangv naaic nor mbuo mienh nyei eix leiz nzueic nyei mienh se hnangv nor, muangx mienh gorngv, mbuo mv zuqc gaanv jienv dau. Nzunc baav mbuo muangx mienh gorngv ziangx, mienh zungv hnyouv kuh yiem mi'aqv orqc. Hnangv naaic muangx mienh nyei jauv yaac za'gengh longc jienv nyei. Mbuo mv zoux jiex nor mbuo seix zoux mangc gaax, weic haih zorng deix baav mbuo. Muangx mienh gorngv se longx nyei oc. Da'hnangv mbuo gorngv nyei ziangh hoc, oix bun mienh muangx dangh ndaangc, mv dungx gaengh hangx ndaamv-jauv gaanv jienv dau mbuo wuov nyungc wuov. Mienh nzueic mienh nyei eix leiz aengx maaih nyungc se ninh benx wuov baac suonc zingh suonc eix nyei mienh, hnyouv suonc. Hnyouv suonc nyei mv baac mv zeiz gorngv zoux sic daaih piex gau, haaix nyungc yaac gorngv maiv haih zoux, zoux mv duqv. Mienh gorngv heuc zoux haaix nyungc yaac gorngv yie maiv haih zoux, yie mv maaih qaqv, yie mau, yie maaih baengc, nyei buoz mv henv, nyei zaux mun, nyei cing-mborqc nqingx, daaih gorngv yie m'nqorngv mun, mv zoux njiec. Mienh gorngv dien haaix nyungc yaac mueic luqc mv luqc nyei, zoux dien haaix nyungc yaac diev mv duqv. Zoux haaix nyungc yaac baac, kungx dorh wuom-mueic daaih pienx hnangv yaac mv zeiz oc. Suonc nyei mv baac mbuo henv nyei, zoux haaix nyungc mbuo yaac zoux duqv. Mienh bangc duqv zuqc nyei wuov nyungc wuov. Mienh suonc mienh se maaih hnyouv korv-lienh mienh, yaac bieqc hnyouv mienh. Ninh bieqc hnyouv mienh, ninh muangx mienh, ninh yaac mv lorz waac daaih beu mbuo ganh. Ziex dauh mienh muangx mienh nor, mbuo ziouc aengx lorz waac daaih zorng mbuo ganh, beu mbuo ganh, zoux bun mbuo nzueic, zoux bun mbuo mv maaih dorngx daanh, zoux bun mienh a'hneiv mbuo. Mv baac gengh zien, da'faanh mbuo beu mbuo ganh naaic bun cing gorngv mbuo oix zuqc zorqv ganh nyungc waac mingh coqv zuqc mienh mun aqv. Hnangv nor nor, mienh yaac mv oix caux. Mv baac dongh waac, dongh naaiv nyungc mienh nyei eix leiz za'gengh maaih mienh oix caux ninh camv haic, weic zuqc ninh gengh benx hnyouv suonc nyei mienh. Ging-Sou yaac njaaux mbuo, mv gunv ih jaax hnoi maaih ziex nyungc jorm, maaih ziex nyungc goiv yienc, ziangh hoc yaac zoqc jienv njiec aqv. Mv baac mbuo maaih Ziouv nyei mienh, mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc bun mienh zieqv duqv mbuo benx hnyouv suonc nyei mienh. Mbuo mingh maaiz ga'naaiv nyei ziangh hoc, nduov waac maaih deix mbuo zuqc caux mienh mbaih jienv, zuov jienv bun nyaanh, zuov jienv janx tengx mbuo beu ga'naaiv. Maaih deix souv wuov ndaangc wuov dauh gorngv waac mv benx, maaih deix nqa'haav daaih yaac caangv jiex ndaangc mingh souv jienv wuov ndaangc, nduov mbuo zuov gauh lauh gau, ninh daaih taux zorqv mbuo nyei caangv mingh. Fai maaih deix mbuo maaiz ga'naaiv, ih zanc naaic domh poux mbuo maaiz ga'naaiv ziangh hoc ninh mbuo naaic gaax mbuo, mbuo benx yiem naaiv yie mbuo poux nyei mienh nyei fai? Mbuo zuqc mbuox deix nzaangc yie mbuo. Maaih deix mbuo gorngv nzunc ninh yaac haaix aengx gorngv nzunc, gorngv nzunc ninh yaac haaix aengx gorngv nzunc. Maaih deix haaix jangx gorngv waac mv nangc hiuv, gorngv waac mv mengh baeqc. Maaih deix zoux sic donc, zoux sic lauh. Maaih deix ninh oix guon aqv, ninh oix dingh gong aqv, horpc zuqc mbuox mbuo ndaangc yaac mv mbuox, bun mbuo souv jienv zuov lauh nyei. Yietv taux mbuo nor, ninh mbuo ziouc gorngv, Ov, tov zuiz oc, mbuo mingh wuov norm dorngx, yie naaiv yie mv zoux gong aqv. Mbuo haiz hnangv haaix nor? Fai caux jienv mbuo niouv cie nyei ziangh hoc, mbuo yiem domh jauv baeng zaqc nyei daaih, mbuo niouv siepv nyei. Maaih deix mienh yiem ndau waac ninh mbuo nyei laangz, yiem ninh mbuo nyei biauv, yietv cuotv daaih ninh mbuo daaih mv mangc meih, ziouc liemh zeih daaih caangv mingh wuov ndaangc dangv jienv meih jauv. Liemh zeih dingh yaac dingh mv hingh, simv yaac buatc maaih cie gan jienv nqaang daaih fatv nyei. Maaih ziex nyungc orqc, dongh waac mbuo yietv nyie daaih, mbuo haih buangh ziex nyungc sic zoux bun mbuo nyei ga'qiex mv benx, zoux bun mbuo haih qiex jiez, zoux bun mbuo haih hemx mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc yiem mv deix zungv maanc sic naaiv bun mienh zieqv duqv mbuo benx hnyouv suonc nyei mienh. Liuz maaih yietc nyungc dongh waac mienh nzueic mienh, ninh zoux nyei se ninh hiuv duqv ninh ganh benx haaix nyungc mienh, ninh yaac mv zeiz la'guaih ndau waac ei mienh. Se gorngv haaix nyungc mv zeiz, daaih mv zeiz aqv. Ninh mv zeiz gorngv gamh nziex gau mienh mv a'hneiv, hnangv nor zoux nzengc dangh mienh gorngv. Haaix nyungc dorngc nzengc, mv baac mienh gorngv mv dorngc nor, mbuo ziouc oix zuqc ei mienh aqv, weic bun mienh a'hneiv. Mienh nzueic mienh se hiuv nyei, ninh guai nyei gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv zeiz nyei jauv daaih mv zeiz aqv. Mbuo ei mienh aah, mbuo mv baac zuqc maaih ziangh hoc, haaix nyungc jauv ei duqv, haaix nyungc jauv ei mv duqv. Mbuo mv zeiz nyungc-nyungc haih ei duqv mienh nzengc. Se gorngv ei nzengc nor, aav dangh yietc zungv, zungv haih dorngc nzengc nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic naaiv nyungc mienh nzueic mienh ninh guai taux mv deix jauv nyei orqc. Naaiv nyungc mienh nzueic mienh ninh yaac maaih hnyouv oix tengx mienh. Ninh haaix jangx haaix dauh buatc yaac ninh haih caux gorngv waac. Gorngv waac liuz mienh yaac za'gengh oix ninh, weic zuqc ninh nyei hnyouv za'gengh longx, ninh hnyouv jangv. Maaih hnyouv ninh yaac jangx taux mienh, mv zeiz kungx douh ninh ganh hnangv. Se gorngv nyungc mienh nyei hnyouv hnangv nor nor, mv gunv ninh hmien fangx ziangh daaih hnangv haaix nor, mv baac ninh nyei hnyouv ninh eix leiz za'gengh nzueic haic, naaiv gengh haih yuoqc duqv mienh haic orqc. Ninh mangc sic samx sic ninh za'gengh haih, haih mangc haih samx. Ninh mangc nyei nyungc-nyungc se ei zien sic. Ninh hnamv nyei jauv longx, ninh gorngv cuotv daaih yaac longx. Ninh mv zeiz gorngv mienh gorngv haaix nyungc ziouc gorngv, Ov, zeiz hnangv nor. Mienh mv dauh gorngv yaac gorngv, Ov, hnangv nor. Se mv zeiz njipv jienv m'zing la'guaih yiem nyei mienh. Mienh gorngv baeqc daaih gorngv, Ov, baeqc. Mienh gorngv naaiv jieqv nyei, Ov, naaic jieqv nyei orqc. Mienh gorngv naaiv kuv daaih kuv nyei, mienh gorngv mv kuv mbuo ziouc gorngv mv kuv aqv. Mienh gorngv mv dauh naaic mv benx, mv ziangh horngh, mbuo yaac gorngv, M'dauh naaic daaih mv benx, daaih mv ziangh horngh. Dangh mienh ceng gorngv mv dauh naaiv ziangh horngh nyei, jienh nyei, mbuo yaac gorngv mv dauh naaiv ziangh horngh nyei, jienh nyei. Nyungc mienh naaic ninh mv samx sic nyei aqv, ninh mv muangx, ninh mv mangc zien sic, haaix dauh gorngv nyungc ninh ziouc gan jienv mingh. Hnangv nor nor, mangc gaax mbuo se benx haaix nyungc mienh. Mbuo oix sienx mienh, oix hnamv nyei jauv, oix dingc mienh. Maaih deix naaic mienh gorngv waac hoic jienv wuov laanh mienh. Mbuo yietv muangx mbuo zungv hiuv aqv, gorngv ninh gorngv nyei waac mv zien. Mv baac dauh baav mienh naaic, mienh hnangv haaix nor gorngv ninh ziouc hnangv wuov nor sienx. Mbuo mienh muangx mienh naaic, mv baac mbuo oix zuqc muangx deix liouh deix. Mbuo mv haih sienx nzengc, mbuo ganh oix zuqc samx mangc gaax zien nyei fai mv zien orqc. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv nyungc mienh naaiv ninh mangc nyungc-nyungc ei zien sic cuotv daaih nyei jauv, mv zeiz daan njipv jienv m'zing muangx mienh hnangv. Nyungc mienh nzueic mienh naaiv ninh yaac haih taaih mienh. Ninh gorngv waac naaic ninh gorngv zien, gorngv zaqc, gorngv suonc nyei. Ninh mv gorngv waac-ziqv, fai ninh yaac mv zoux bun mienh hnyouv mun, weic zuqc ninh zoux nyei nyungc-nyungc ninh jangx taux mienh. Ging-Sou daaih njaaux mbuo, gunv mbuo zoux hnyouv mbuo zuqc jangx taux mienh. Se gorngv mbuo gorngv deix waac bun mienh, ninh mbuo aengx hnamv mangc gaax, se gorngv mienh hnangv nor gorngv bun yie, yie a'hneiv nyei fai? Mv zeiz gorngv mienh gorngv yie nor mv duqv, mv baac yie gorngv mienh naaic yie mv dorngc. Mv nyungc mienh naaic camv haic aqv. Haaix nyungc yaac mbuo gorngv mienh duqv nyei. Liuz mbuo yaac kungx gorngv, mbuo maaih haaix nyungc mbuo gunv gorngv zaqc, mbuo gunv mbuox yie, mv zuqc gamh nziex. Yie naaic zaqc, yie mienh zaqc mienh. Maaih haaix nyungc baeng zaqc gorngv, yie gorngv mienh yie daaih baeng zaqc gorngv. Ninh nyei waac hnangv nor gorngv lorqc, mv baac gengh zien gorngv duqv lorqc. Dongh nyungc mienh naaic, ninh gorngv mienh duqv nyei, mienh kuatv yietc joux ninh mv duqv. Ninh ganh muonc nyei. Ninh ganh naaic haaix nyungc yaac hepc nyei, hnyouv yaac hepc nyei. Hnamv nyungc hnamv duqv muonc. Mv baac ninh kungx gorngv mienh hnangv. Ninh kungx gorngv ninh naaic ndongc haaix ndongc haaix nyei longx, mv baac gengh zien naaic ninh hnangv wuov lorqc. Mbuo zuqc samx mangc gaax, za'gengh zien se benx haaix nyungc mienh naaiv gauh yaauc, weic mbuo mv haih zoux dorngc sic wuov nyungc wuov orqc. Hnangv naaic mbuo taaih mienh, mv gorngv waac ziqc zuiz mienh, zoux bun mienh hnyouv mun. Se gorngv mbuo haih hnangv nor hnamv taux mienh ndaangc nor, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei yietc zungv ziouc haih zoux bun mienh a'hneiv yaac caux mbuo jiu doic. Mv nyungc mienh nzueic mienh naaiv, ninh nyei hnyouv naaic za'gengh haih hnamv. Mienh bun ga'naaiv ninh naaic mv gunv camv fai zoqc, ninh yaac mv gorngv doqc mienh. Se gorngv meih bun duqv ndongc naaiv zoqc mv gaux fapv nyei qangx niaa. Meih bun duqv ndongc naaiv nyei, yie mbuo hnangv daaih gaux nyanc, yie mbuo maaih biei laanh mienh niaa. Mv gorngv oc, nyungc mienh naaiv, mienh bun haaix nyungc yaac zeiz, bun camv bun zoqc ninh a'hneiv nyei. Ninh kungx laengz zingh mienh, laengz zingh camv oc, laengz zingh meih. Weic zuqc ninh buangv eix, ninh buangv hnyouv buangv eix. Se gorngv hnangv nor nor, mienh aengx oix bun aqv, zeiz nyei saah? Bun haaix nyungc yaac laengz zingh, mv gorngv doqc mienh, mv nqemh mienh nyei ga'naaiv, zoux bun mienh dieh hnoi maaih deix haaix nyungc ninh mbuo yaac oix dorh daaih bun mbuo. Naaiv za'gengh zien nyei. Mbuo seix samx mangc, se gorngv mienh bun haaix nyungc yaac gorngv, ov, naaiv yie mv nongc, mv nyungc naaiv yie mv zuqv. Dieh hnoi yie oix lorz mv nyungc mv nyungc nor, mienh duqv nzunc liuz nor mienh mv daaih aqv, mienh yaac mv bun meih aqv. Mv gunv hnangv deix nor, mv baac meih laengz njiec daaih gorngv, ov, laengz zingh oc, naaiv yie zuqv duqv nyei. Dieh hnoi mbuo za'gengh zuqv bun ninh buatc liuz nor, dieh hnoi ninh aengx oix lorz ga'naaiv fai maaih haaix nyungc ninh yaac jangx taux mbuo. Mbuo laengz zingh mienh mv baac mbuo mv maaih hnyouv oix la'guaih duqv mienh nyei baeqc ga'naaiv lorqc. Mbuo daaih zoux jienv mbuo nyei mingh mv baac mbuo nyei eix leiz zorng zuqc mbuo ganh, zoux bun mbuo za'naaic benx mienh nzueic mienh. Naaiv za'gengh longx haic nyei orqc. Mbuo naaiv nyungc mienh naaic ninh haih goux ninh ganh, haih fiqv ninh ganh, goux ninh nyei hnyouv, goux ninh sin zaangc, goux ninh nyanc hopv, goux ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Weic mv zeiz gorngv la'guaih yiem, la'guaih nyanc, oix bueix bueix, oix zueiz zueiz sueih binc ninh. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv mv norm ziangh hoc bueix, mv norm ziangh hoc nyanc, mv norm ziangh hoc tiux, mv norm ziangh hoc yangh jauv, mv norm ziangh hoc nziaauc dangh. Nyungc-nyungc ninh funx ziangx, ninh ei jienv deix ziangh hoc zoux. Haih goux ganh nyei mienh se tengx duqv ganh camv haic. Mienh camv yaac haih buatc gorngv, o, meih za'gengh henv nyei, meih za'gengh sung nyei, hnangv haaix nor zoux. Naaiv se zuqc longc ziangh hoc yaac za'gengh longc maaih noic nyouh nyei wuov diuc eix leiz. Zoux nyei jauv naaic mbuo mv zeiz zoux nzunc i nzunc fai dangh baav. Mbuo zuqc zanc-zanc zoux yaac jienv jienv zoux wuov nyungc wuov. Mv nyungc mienh naaic ninh mv gunv haaix dauh caux ninh gorngv waac fai ninh caux haaix dauh gorngv waac naaic, gorngv liuz mv zeiz hoic mienh kouv. Gorngv liuz zoux bun mienh haiz hnyouv kuh yiem, haiz hnyouv baengh orn, haiz hnamv nyei jauv haiz gauh hnamv duqv tong. Mv zeiz gorngv gorngv liuz waac caux dauh mienh gorngv gau waac haiz kouv gau. Mv gorngv mbuo ganh yiem haiz sung nyei, heng nyei. Muangx ninh gorngv dangh waac da'gengh se haaix jangx nzeiv buangv nqorngv nzengc. Haaix jangx mbuo duqv yietc i buo hlaax mv duqv muiz nqorngv, mv duqv nzox nqorngv, haiz nqorngv nitv nyouh forqv forqv haiz gengh nduov mv benx yiem. Muangx mienh caux dauh mienh gorngv dangh waac mbuo mv duqv gorngv lorqc, muangx ninh gorngv hnangv. Muangx ninh gorngv dangh naaic ziang naaic haiz jangx mbuo nyei m'nqorngv dongh wuov mv duqv nzox daaih i buo hlaax nyieqc, maaih nzeiv buangv nzengc, maaih norqc zoux lauz naetv jienv liuz aeqv, aengx mingh nzunc ndau lomh mbiorqc ndiev wuov nyungc wuov, gengh hnangv nor kouv nyei aqv. Hnangv naaic naaic mbuo ganh samx, mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Mbuo gorngv waac liuz zoux bun mienh hnyouv kuh yiem fai? Mbuo caux mienh gorngv liuz waac zoux bun mienh buatc ziex nyungc dongh wuov ninh mbuo hnamv taux nyei, zoux bun ninh mbuo hnamv nyei jauv haih hnamv duqv tong, mangc sic yaac haih bun duqv nqoi, fai caux mbuo gorngv dangh waac haiz kouv gau, diuh nzunc oix caux mbuo gorngv aqv. Hnangv naaic nzueic nyei m'sieqv dorn fai nzueic nyei m'jangc dorn, mv zeiz gorngv kungx ziangh duqv nzueic hnangv, mv baac mbuo mangc ninh nyei eix leiz, caux ninh gorngv nyei waac, caux ninh yiem hlen nyei mienh haiz hnangv haaix nor, caux mbuo gorngv se haaix jangx, o, hnangv caux fin-jaa nor, duqv yiem dangh, gengh haiz njien-youh haic aqv. Fai mbuo benx haaix nyungc mienh dongh waac, mienh caux mbuo yiem dangh, za'gengh hoic mienh kouv haic, zoux bun mienh haiz haaix jangx ninh mbuo ganh waaic gau, ninh mbuo ganh zaanc gau, ninh mbuo maiv lamh longc nor. Mbuo oix caux haaix nyungc mienh yiem, liuz mbuo ganh zuqc ginv mbuo oix benx haaix nyungc mienh. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo zoux nyei eix leiz cuotv daaih naaic za'gengh laengc zuqc mienh, congx zuqc mienh, mienh mv oix taux fatv. Ging-Sou gorngv taux maaih i nyungc qiex, i nyungc nziaaux, maaih nyungc ndaang, mienh haiz ndaang, dongh waac mv maaih haaix nyungc dorngc, mv maaih haaix nyungc zuiz nyei mienh, mv zuqc gamh nziex nyei mienh haiz ndaang. Mbuo zuqc benx ndaang nyei qiex, bun mienh yietv hnomv haiz, ziouc haiz hnyouv henv, hnyouv kuh yiem, haiz fingv mbuo nyei hnyouv, fingv mbuo hnamv nyei jauv, fingv mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv fai haiz caux mbuo gorngv gau waac haiz nziaamv yaac nziaamv-gaam yaac hlang, ziex nyungc ziex nyungc baengc daaih haiz faan cuotv daaih nzengc buangv nzengc. Mbuo ganh mangc gaax, mienh oix caux mbuo gorngv waac, mienh oix buangh mbuo nyei fai? Maaih deix mienh buangh nzunc liuz ninh mbuo gaux aqv, ninh mbuo mv oix buangh mbuo. Hiuv duqv mbuo yiem naaiv, ninh mbuo mv daaih naaiv, ninh mbuo ziouc yiem wuov. Gorngv waac nyei jauv caux mbuo nyei eix leiz mbuo zoux cuotv daaih naaic za'gengh yuoqc duqv zuqc mienh. Mv zeiz daanh gorngv waac hnangv, maaih deix mbuo fioux mbuo ganh sin zaangc nyei jauv mbuo mv fioux benx. Mbuo maaih nziaaux hlo, mienh hnangv oix taux fatv. Maaih deix mienh mv nzaaux nyaah, gorngv waac nyei ziangh hoc yaac congx zuqc mienh, mienh yaac mv oix taux fatv. Taux hlen haiz jangx haiz gamh nziev nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic nor nzueic nyei mienh se haih goux ganh, haih fiqv ganh. Gorngv waac mbuo nyei eix leiz mbuo ganh oix zuqc haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Da'hnangv mbuo gorngv nor, mbuo mienh ganh mv haih yiem. Maaih ziangh hoc mbuo ganh yiem, mv baac maaih ziangh hoc mbuo zuqc caux mienh. Mbuo yietv cuotv biauv mbuo daaih caux mienh camv yiem. Bieqc nyuoz biauv mbuo daaih caux hmuangv doic yiem. Hnangv haaix nor yaac biaux mv ndutv, maaih mienh caux mbuo yiem. Hnangv naaic mbuo zoux nyei haaix nyungc mbuo zuqc hnamv taux mienh. Zoux puix mienh mv zeiz puix mbuo ganh. Zoux daaih horpc mienh camv nyei hnyouv mv zeiz horpc mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo ganh hnamv mangc gaax. Se gorngv yie hnangv nor zoux, mienh nqemh liuz yie, Mienh zungv oix liemh ndau waac yie zaangc dauh Ziouv nqemh fai? Weic zuqc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc haih aengv taux Ziouv nyei eix leiz, aengv taux Ziouv nyei njang-laangc. Mbuo cingx daaih zuqc hnangv zanc nyanc hnamv jienv. Se gorngv yie hnangv nor zoux, Ziouv hnangv haaix nor hnamv, mienh camv hnangv haaix nor buatc. Mbuo mv zeiz gorngv kungx mangc jienv nduqc bung jauv mingh la'kuqv ganh bung. Mbuo zuqc mangc yiem laamz nyei maengc ih zanc, liuz mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv mbuo yaac mv haih bungx ndortv orqc. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv nzueic nyei mienh, ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei eix leiz, ninh gengh maaih yuoqc mienh nyei wuov diuc eix leiz, bun mbuo haih zieqv duqv norm dorngx, bun mbuo ganh haih hiuv duqv mbuo ganh benx haaix nyungc mienh, weic bun mbuo mv benx zuqc wuov mienh camv nqemh nyei mienh orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yaac aav lamh nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, yaac ceix fuqv ninh nyei waac oc. Hnangv naaic mbuo baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo buangh mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.